berangkat kemana nih? Spiderman merah sama Spiderman hitam, bosku. Ayo, mau berangkat kemana? Mencari mainan. Ini masih macet ini. Wah, ini nggak tahu ini Spiderman hitam. Wadidaw. Ini Spiderman hitam nggak tahu. Iya. Wow. Huya! Hey. Lihat teman-teman, lihat menemukan balon karakter Upin Ipin. Yuhu, ayo. Spiderman merah menemukan balon Upin Ipin. Iya. Dulu. Tidak. Ayo, berangkat lagi. Wow, sudah menilir teman-teman. Wow. Menemukan apa lagi? Wadidaw, ini apa teman-teman? Wow, lihat menemukan balon karakter. Wadidaw, menemukan balon karakter Spiderman. Ini sangat cocok sekali sama mereka teman-teman. Wadidaw, sudah menemukan 2 balon karakter Upin Ipin dan Spiderman. Let's go teman-teman. Let's go. Skip it, boom. Wow, diangkat sama Spiderman teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Kita menemukan apa lagi? Wadidaw, SpongeBob. Wadidaw, kita menemukan SpongeBob di sini. Yuk kita jalan-jalan lagi. Let's go. Kita balon. Ayo teman-teman, kita lanjut mencari mainan. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada balon karakter ikan. Wadidaw, sudah diambil dengan tenang sama Spiderman. Wow, dia berhasil teman-teman. Pulang dulu. Dadah.